Osayedwa tukupasitani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 October 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First limene limayimirira anthu ena amene alibe kuthekera kuti atha kuyankhula ndipo mawu awo ndi kumveka. Ndi Bon Kalindo amayankhulira anthu ngati amenewa. Lero lino pa 26 wabwera ndi nkhani zingapo. Nkhani yoyamba ndi yokhuza Commission of Inquiry imene president a dziko lino la Malawi akhazikitsa kapena kuti alengeza kuti akhazikitsa dzulo. Nkhani ina ndi yakumangidwa kwa amayi Patricia Kaliati, ndipo nkhani inanso ndi yokhuza ma demonstration amene iwo adakonza kuti achitike. Ndi takhani kumumvesere zimene Bon Kalindo lero wayankhula. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno Malawi, mundilole kuti ndiyankhepo ziwiri zitatu makamaka kutamveka kuti President Lazarus Chakwera wakhazikitsano Commission of Inquiry patapita sopano miyezi yochuluka chichitikireni ngozi ija ya ndege kuchikangawa imene idapha Malawi ochuluka kuphatikiza Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Siku limene ija lodandaulitsa kwambiri, siku limene sitizaliwala pa 10 Juni 2024. Ine ndikakhala osayankhapo pa nkhani imeneyi ndiye kuti ndialakwira Malawi makamaka amene ndimawayimirira. Nkhani ndionena kuti Amalawi ambiri ndi osakhutisidwa, sakukhutira mu mtima mwawo makamaka litatuluka ripoti la ku Germany limene silidatambasule bwinobwino. Iyi ni nkhani imene idadetsa nkhawa, kuzetsa nkhawa makamaka kwa akubanja, kwa azibale awo anthu amenewa, komanso Amalawi onse akufuna kwabwino kuphatikiza achipani cha UTM. Ndipo izi zidafika poboira kwambiri pamene mabungwe asidedi komanso Malawi First anayitanisa mademo kapena ayitanisa mademo pa 30 ndi pa 29 Okutobala kuti Amalawi aziwe chilungamo. Izi zapangisa kuti President Chakwera athamange poopa mademo potulusa Commission of Inquiry imene iyi. Choncho ndinganene mopanda mantha kunena kuti Commission of Inquiry yakhazikitsidwa poopa mademo, chifukwa ili ndi dziko kapena uyu ndi mtsogoleri amene sapanga zinthu zokomera Amalawi, amapanga pokhapokhapo akagunyuzidwa. Choncho sidedi ndi Malawi First itaopseza kapena italengeza kuti ipanga mademo kuntchewu pa 29 Okutobala, pamene soti nkape tinayenera kuti tipite pa amanda achilima tikapemphere kenako tipange mademo muntchewu pa 29 pa 30 kulilongwe. President Chakwera anachiona kuti chimenechi ndi chiopsezo, ndiye anathamanga msanga ndi kuchita Institute Commission of Inquiry. Kodi Commission of Inquiry imeneyi anthu amayifuna kuti ikhale yotani? Commission of Inquiry yitu anthu amayifuna kuti ikhale ya independent. Ndicholinga kuti chizeni zimene zidachitika kuti anthu akaluze miyoyo yawo, ndege ikagwe, anthu amwalire, anthu ochuluka, even ulaka nakhala mmozi zikoberi kadadandaula. Anthu amafuna chimenezi chifukwa chani? Amafuna zimenezi chifukwa chonena kuti ripoti limene lidachoka ku Germany silidakhutisidwe kwa Amalawi. Amalawi sadalitenge. Choncho kunayenera kuti kukhazikitsidwe Independent Commission of Inquiry. Izinso akhoza kuvomereza akubanja ndi zimene amafuna. Koma lero chifukwa chokuti tili ndi usogoleri umene sumafuna kumva, sumafuna kulangizidwa, athamanga ndi kukachita Institute Commission of Inquiry mofuna kumenyana ndi nthawi ya mademo kuti mademo asachitike.
izizi zaoneka chifukwa choti anaziwiratu kunena kuti mademo amene akachitika ndiye kuti m'Malawi muno muona anthu aona monyekwe. Inali nthawi yokuti ulamuliro mwina uthere pompo pophatikiza ndi mkwiyo wa maliro, mkwiyo wa muliri wa mafuta, chifukwa ku Malawi kuno kuli muliri wa mafuta. Muzakaona mizere itali m'ma filling station, muziwe kunena kuti kuli muliri wa mafuta, ndipo mukuyenera musamale kwambiri chifukwa zikuonesa ndi kuti zikolo silili pabwino. Choncho ineyo ngati president wa anthu osauka ndikufuna ndinene pano mopanda mantha komanso contradiction kunena kuti commission of inquiry iyi yabwera chifukwa choopa mademo. Otherwise kupanda seeded ndi Malawi first kunena kuti ifuna ipite pansewu iyitanise Malawi ndi cholinga kunena kuti president Chakwera akhazikise commission of inquiry, ndiye kuti zimene zisizikanachitika. Komano mukandifunsa ineyo mafunso, komanso mafunso amene akuchokera kwa Malawi mukoza kuvomerezana nane kunena kuti commission of inquiry ili sili credible, chifukwa anthu ankayembekezera kuti commission of inquiry maina ache akhalamo independent. Anayenera kukhala maina anthu ochokera mbali zonse za ziko lino. 1 tinayenera kuti mmene mukhale madokotala, mnayenera mukhale anthu a aviation, mukhale anthu akuame, mukhale anthu akubanja, mukhale ma politicians ngati aku opposition, mukhale anthu osiyana osakhala okhaokhawo osapota MCP. Chifukwa nthawi zina timangoona kuti awa ndi abusa, koma ubusa onso uli onama. Tikufuna kuti Malawi akamazalandira marizasi a commission of inquiry imene iyi alese azakhutisidwe ndi cholinga kuti mafunso amene ali ndi Malawi azayankhidwe pa nthawiyo. So timafuna tikupempheni iniyo makamakaso amene mwayitanidwa mwasankhidwa kuti mukhale mu commission of inquiry imene iyi, mukuyenera musamalise chifukwa Malawi sopano asintha attention yawo akuichita move from Chakwera ndi anthu ena onse amboma kupita kwa inuyo. You need to be people of integrity, chifukwa nthawi yanu yoononga maina anu kapena kukonza maina anu nthawi yache ndi imeneyi. So we expect you kuti mukagwire ntchito imene iti ikakomere Malawi. Koma mukapitirako kumene kokoma kobiri, komanso mukapitira kumene kuti mukaphwanyeko chilungamo, mukachibise chilungamo, mkwiyo wa Malawi ndi ena onse amene anamwalira uzabwera pa inuyo. Mukuyenera mukhale very careful. Kwa ineyo mukandifunsa ndikoza kukuwuzani kuti it is not enough, muli ma gray areas ambiri, ndipo zimene zizi kolumbirako sikunayeneranso kukhalaso kuuje ndi ku state house iya. Kolumbirako kunayenera kukhala ku parliament, anthu akalumbire ku parliament, chifukwa iniyo mwaonesa kuti anthu sakukufunani mukuti mutenge nawonso mbali mu commission of inquiry imene iyi. Ngakhale kuti malamulo amakulolani inuyo act ya parliament ya 2014 ikukulolani inuyo kuti ikukupasani mphamvu zokhazikisa commission of inquiry, komabe Malawi alibe nani chikhulupiriro a president. Izizi ndeti zinena mosaopa soya, koma muona mtima mwa chilungamo kunena kuti Malawi ambiri sanafune kuti inuyo mukhale nawonso part of this. Therefore there is no need kuti anthu amene ati akalumbirewo azikalumbira so ku state house. Iyi ndiye kuti pamene popo zinthu zikulakwika. Choncho ngati commission of inquiry imene iyi mulibemo akubanja, mulibemo madokotala awo, mulibemo maloya awo, kwa ineyo ndikuona ngati tizapitirirabe kukhala ndi mafunso. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti inu amene mwasankhidwa mukuyenera musamalise kwambiri. Inde tithokoze kuti mmodzi mwa ife ngati omenyera maufulu wasankhidwa nawo ali imene mumu anamiwa, tithokoze pa chimenechi. Koma zikanakhala bwino kunena kuti commission of inquiry imene iyi ikanagunda mbali zonse, ndipo ikanayenera ikhale solidly independent.
pasapezeke so anyakanyaka ena chifukwa amalawi akuyembekezera kunena kuti even commission of inquiry imene ikhale kuti izikhala live pa TV komanso pa radio kuti anthu azikafusa mafuso anthuso azitha kupita komwe kuchandukafusa mafuso ochokera muziko muno komanso anthu azitha kuona anthu amene ali akakhale mu papaneropo azikafusa mafuso anthu azimva chifukwa fuso lina loyamba limene anthu akuliyembekezera ndiyonena kuti kodi black box inapita kuti popeza Minister of Information ananena kuti black box ili safe ndiye report lijanena kuti black box munalibemo nanga zimene zili motani black box inapita kuti ndege akuti ati inafika kumzuzu president chakwerayo ponena ananena kuti ndege inafika kumzuzu koma hii report likunena kuti ndege sinafike kumzuzu mafuso ngati amene wawa anthu akufuna akamve live osakhala zokuti muzika khala swati kumabisa palibe pozobisa this is a public inquiry anthu azipita kumeneko anthu azimva anthu azikafusa mafuso ndipo inu amene mwasankhidwa inu muzikafusa mafuso kuti amalawi akhutire nawo choncho mukandifusa ine kunena kuti commission of inquiry imene mukuiona bwanji ndikuwuzani kuti ndiyipasa ma percentage ochepa kwambiri chifukwa chonena kuti sinafikire mbali zonse ine sindikuwaona mu opposition imene mujamo sindikuonamo ma MP ena mmene mujamo sindikuonamo anthu ena amachali chimwina mmene mujamo ayi sindikuonapo akufamile chifukwa akufamile anayenera kukhala involved kuti akadziwe cheni chimene chinapha abale awo so amalawi ambiri mwandiyimbira mafoni kundifusa kuti mukuona bwanji kwa ineyo sindikuonapo china chilichonse cha nzeru sindikuonapo ndipo ndikatinati tilipase committee imeneyi kapena kasankhidwe kamene ka percentage ni ma percentage ochepa kwambiri amene ningapereke kuti singakwane 100 singakwane so 50 chifukwa anayenera kuchita concert bwinobwino kuyitana amachalichi kuyitana azipani anthu asankhe anthu Maina achite submit osakhala president yonso ndiyeso akasankhe Maina awo ndeza siyanapo chani ndikungopanga yekha zimene zonso komanso kokalumbira kono kukhalanso ku State House imeneyo ndiyosagwira so amalawi panopa anachangamuka kwambiri amaona patali titokoze amakhoti zulo agamulanso kunena kuti kalembera amene akubwerayi wazisankho pompo pakhale wa NRB komanso pakhale wa meki iyi ni nkhani yonena kuti iniyo azipani muonesese chifukwa ma centers ambiri ngakhale ma monitors yanu mulibe ma monitors yanu so ngati mwaayikamo akungokhala ninjala osadya nanga akadya zokudya za ndanizo ndikugona zikhala bwa pakali panopa ma centers ambiri anthu ambiri akubwezedwa achinyamata Maina awo sakuoneka not so achinyamata koma anthu amene alembesa mu exercise imene iyi ya NRB Maina awo sakuoneka komanso amene akuchitidwa registered Maina awo akusowa data ikusowa after 2 or 3 days ikumasowa ndofunika inuyo opposition musegule masowa anu kwambiri muyang'ane patali chifukwa kubera chisankho sama basiku lomwero it is a process so mukuyenera musamale kwambiri opposition mukamapanga zinthu zanu mukuyenera muyang'ane patali kukuchitika za chinyengo zambiri choncho mmene alamulira akhoti muja ndiro yanu muonesese kuti kodi anthu odi akulembesa sakulembesa anthu akuyenda maulendo atali kupita kwa DC kukafuna chanzika chawo chifukwa exercise imene iyi inali exercise ya chinyengo imene amangolembesa anthu adera lawo anthu ena ndikuwasiya iyi ni nthawi yokutira kuti inuyo ngati muonesese kuti ngati NRB sakulemba anthuwo ndi nthawi yopita so ku court koma paja mmapanga mazi ali nkhosi vuto la opposition yathu yakuno ku Malawi takhala tikunena nthawi yonseyi Wabakiri Muluzi TV nthawi yonseyi Antanyiwa nthawi yonseyi na madrama yo nthawi yonseyi koma mmangokhala lero mukuthamangira ku court mazi atafika mukhosi too late for mom
vuto la opposition kaya anakupepererani mankhwala kaya au jena MCP wa ali ndi nyanga zikudabwisa kuti zinthu zanu mungumapanga pa ize choncho muzachita regret one day masiku akubwerawa zisankho mutaberedwa chifukwa awa akupanga zoopsa njira zobera azikonza zambiri koma mukugona ndi ajaena wankulu wameke amanena kuti sine wandale chipiki chake simwa chiona atavala t-shirt ya MCP ndi bareta uja ankanena kuti siye wandale uja so musayembekezereko zabwino chisankho ichi achikocha kale achikocha ngati sitisamala tizalira komanso pano pandi kupempheni nonse amalawi tiyeni tikalembese chifukwa tizingonena kuti iyayi sizikuyenda bwino koma osakalembesa sigwira ayi tiyeni tikalembese nangati uyuyu ngati tikufuna kuti timuchose mwabwino tiyeni tikalembese chifukwa akukhoti amambulasa agamula choncho kuti pamene pali wameki wa NRB akhale pompo ngati akukukanani kukulembani mumukakamire akulembeni mutenge chanzika chanu mulembese iyayi pitani mukachite report ku polisi kuti wa NRB uyo akukana kutani kutilembesa komanso to musango achita blame anthu muwalipire chifukwa pakana lero lima allowance yawo anthu ali kuchire akugona kuchire sakudya alibe zakudya ma allowance simukwalipira ndizi mukufuna kuti ndalama zina muzigawana makamaka ku polisi kuti muzikapangira Christmas anthu oyipa inu afiti inu asatanic inu mulibe chisoni ndi anzanu Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jezavire GTA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa 26 October 20